Pa promé lugá mi kier a apartá di tempu un ratu, mi kier a di namens di bestuur di Sindikato di Polis Aruba bisa un danki na tur e polisnan. Danki pa boso inmenso trabou ku boso ta bes hasiendo i danki tambe na e penshonadonan, eks polisnan ku tabata den servisio di polis. Masha danki un biaha mas. Sin bo sin boso aporte awe e kuerpo aki no ta ei. Tambe mi kere agradesí e administratie di kuerpo polisial ku tambe ta e weso i lombo di kuerpo ku diariamente ta hasi e trabou di e polis un tiki mas fásil. I sin saki afó tambe e famia, danki, danki na e famia di kada polis individualmente. Mi ta agradesí boso inmensamente di kurason. Vooral pa bisa danki na pa guia nos, danki pa ta ei ku nos. Danki pa pa yora ku nos i danki tambe pa ta e momentonan ora ta mas difísil den nos trabou, ora nos ta topa kosnan ménos bon, pa e ondankbare trabou ku nos ta ehersé tur dia. Bo le pidi boso masha danki, danki di antemano i sigui ku e bon trabou. Por a bisa algu tambe Marco tokante e skema na na warda di warda di Oranjestad i tambe na BIF. Esun ku konosé bef ta e wèl bekende biso. A bin un di parti ministerio a bin un resibo pa asina por kumsa hasi limpiesa den e warda i nos ta wardando KPA òf atministrasi KPA pa pone esei den funshon pa asina ei nan por kumsa hasi limpi. I por avisá tambe den siman aki e mashin ku mester wòrdu aloká na e dos lugánan aki lo bai bin. No tin fecha ainda si pasobra minister a bisa ku tin for di mart kaba estudio hasiendo pero te ainda e mashin y yega nos a kaba e wak algun imagen ku ta sirkula e fo ku ful e luga stula na skema. Esei ta korekto, bo mes a wak den e kolega ku bai dos siman vakansi bin bek a bin haya e luga total los ku skema. Dus e mashin a wòrdu suministrá dor di FCCA y esaki ta un mashin cu mester tarda tres siman pa bin Aruba. Dus tres siman ta yegando. Si ta bon lo mester a yega y si lo ta bon mester bay cuminsa haci lugar limpi prome y despues aloca e mashin aki den e waranan. Tur esei boso sinta caba cu e casei nobo tambe? Esei no ta berdad. Nos no a haya ningun invitacion. Si parti sindicato lo manda un invitacion pa esaki pa asina nos por sinta cu nele y trece tur e puntonan real ku ta eksistí den KPA. No esunnan ku nan wòrdu avisá awor aki. Entonces, ku bo sa, den KPA tin diferente problemanan ta andando, inkluyendo esun di schemel, sin konta e lugar na San Nicolas, Warda San Nicolas ku ta beza tambe ta deteriorando i tambe tin problema ku schemel. Entre otro, material i tambe mas kosnan ku tin di haber ku polis, material etcetera, auto etcetera. I tambe konan ku opleidingnan ku tin ku wòrdu habrí, ku nan a wòrdu neglishá di tur e añanan dor e otro korpschefnan ku tabata ei. E liñanan di komunikashon entre KC ku tambe minister lo keda habrí souiso via sindikato spa. Esei ta sigur sigur, esei ta sigur. Liña di komunikashon semper ta amplio. Nan tin mi number telefon, nan por yama mi anytime pa nos bin nos dialogá i yega na un konklushon. Kon ku bai bin tin problemanan ta pasando, sea finansieramente òf ku material, pero tambe e problema sosial ku tin e fonan tambe ku tin di aber ku ladronisia, atrako i dimas droga tambe ta pasando. Dus Tin problematik e korpschef tin tin un tin un tin un vision basta fuerte ku ta bai haya di nos ku no ta bai ta nada dushi. Entonces tin basta problema pa los op i pa straight op kos den KPA mes.